Aduh, Kak Ayu gimana sih kok embernya jadi tumpah? Tuh kan liatin tuh. Jadi kan lantainya kotor, basah, becek. Iya gimana sih masa kami berdua gak bisa? Perasaan tadi gue ngepel tangannya ke sono. Kok itu ember bisa ngejar gue? Ya Kak Ayu ngepelnya gak bener. Gimana sih masa ngepel doang gak bisa sih Kak Ayu? Tadi gue ngepel sih. Iya, Stop, stop, stop. Berisik aja kerjaannya, Masya Allah. Jangan berisik. Aduh, lu bisa gak sih diem? Gue dengerin lu ya. Yalah, berantem lu udah kayak anjing sama kucing. Tom and Jerry dong. Tuncing, Kak Ayu tuh. Masa ngepel doang gak bisa sih? Lihat tuh lantainya jadi basah becek. Pasti lagi mikir yang aneh-aneh kan? Makanya itu gak fokus tuh lihat. Diam, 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 diam. Gua kata diam, diam. Ya Allah, lu ngerti apa kagak sih kalau gua kata diam?